오랫동안 웅크렸던 게 펴고 일어나 버려. Este video es solo para personas que tengan pocos seguidores en TikTok. Así que, si tienes menos de 5,000 seguidores, utiliza este audio en tu video y quiero que todos en TikTok apoyemos a estos usuarios. Hey, tú, ¿no me conoces? Me dicen Lulú, la que hace... ¿Soy un dibujito animado? Sí. ¿Soy amarillo? Sí. Vamos. ¿Soy de la familia Simpson? No, mi turno. Soy hombre, soy viejo, soy gordo. Sí. ¿Soy real? No. Sí. Sí, chico. No. Yo no voy a cantar esto. ¿Por qué no te gusta? Eres mujer y eres adolescente. La canción fue hecha para ti. ¡Wow! Es como si te metieras en esta adolescente y leyeras su mente. Sí, lo sé. Solo hay que agregar unos pasos y un poco de... Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me maybe. ¡Inténtalo! ¿Te refieres a esto? Este es mi apodo. Esta, la fecha de mi cumpleaños. ¿Frío o calor? Y esta es mi película favorita. Anaís, usé tu cepillo dental rojo, no te enojes. ¿El rojo? Ese no es mi cepillo. El mío es el azul. Espera, creí que el azul era mío. O sea que hemos estado... Bueno, por lo menos nadie ha usado mi cepillo amarillo. ¿Cepillo amarillo? Sí, el grande que guardamos al lado del baño. ¿El cepillo de la espalda de papá?